Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 16 tarík, 11 mac 2019, añí Nur Hawalon. Ónorare Rohingya MCN ottí ónora Kura music ziyán fúnor, yián óilde Kurar music di dibo. Yiánore aib buliyóre kiyal no goijjó. Táibo hámaka music te ekkán diya fore. Kiyé oinno dhoilla der, añí Kurar music di diri live, direct ibá. Eçe honó copy goijjá no, ibá direct. Tinnán zoruri point asé. Ekkán óiye de ICC, ICC r honó juab nái Bormar mazé. Bormar sorkare hoódde. Disra sual, duniyair muúntu tíyon yián óilde Singapur bóle. Bormalla bóliyóre Bormaye duniyair muúntu Singapurore círi banaiyé. Uor mikká uçíbolla. Bormaye hoódde. Ziyán ekkán 900 te 1000 foijjonto Terawan Mrunir mazé mosóit bon gorí diyé en hoór, 2012 de 13, 17 fán, 19 fán. Hoódde no, direct diba. Báñgi diyé, fura diyé, hótom gorí félaiye. Korib 1000 foijjonto mosóit zin asé, inor honó nalis, dormolla zibá uggúa MP asé, Wengri dormor zibá asé, híbar hañsé no foóñse uddá. Añára baáttu tagat fattór mariddi, dorozat mazé no, kirkirir mazé fattór mariddi. Tóile diyan sairgán bicí zoruri. Diyan ekkán ICC r mazé mamela ehón kobul gorí félaiye Rohingyar. ICC court hoódde zibá híbattu fulic nái. Íbaye hotá diyóre ze dur loi zai fare, hé dur hotár mazé baza de íbaye. Fulic sára. Íbaye hotár mazé baza de. Mane ki hotá diyóre gire duwa. Fulic nái. Tóile híbaye maincóre dece dece milamil goríyore ham yíanoré goré, ar híbaye bóle tonkis gorí fare de. Tonkis goré de. Mane ki zan bor gorí fela de maincóre, endilla tonkis gorí fare, ICC court hoódde yíane nizor zannan nizottú bor ói zaibói. Aññí hotókkoron mazé zan cúçai dile, edún hísab fottórottú basi zaiyum boi, yían. Taráttu ki nái? Fulic nái. ICC court olattí. Ítara hotábattárar uore tonkis gorí fare de. Tóile añáráttu kissú maincé hotá iínoré rod goré, uldha goré. Honné hodó uda mati mati roiyé de honó ham nái en hoór. Hodó honó ekkán direction goijjé de no dekí, hodó uda mati mati roiyé de ze ziyót faiyót mater de en hoór. Héndilla ze ziyót faiyót mati matiyóre ham yíanoré óde yíanoré buzón sa. Kiyólla? Hoóidde ICC court olattu bonduk nái bóli, fulic nái bóli, íte mate de. Matiyóre zan bor gorí fela de maincór. Tar yían mazé mator, mator mat, mator mat, íin ó juab di no fari, maincé de asé, zan eri di felate dóror bútotti. Tálla mat bicí zorurot. Tóile ítarattú bonduk nái de tálla, ítara bóle tonkis goríbo, yían hoóra. Eçé arekkán nelaiyé de Borma sorkare, zetobar niki ICC court hoódde añára mamala, tolla mamala bandíyum en hoó, Bormaye dhác dhác juab di félaiye. Keén hoóde? Hoóde añára tor, na tor hotáre fúni, na tor moddimare bafi, na tui kessú goríbi hoódde cisínoré añára de asé porwa gorí, fikir gorí. Añárattú na toré juab diya forer honókkán kessú loi. Kiyá tui loi añára loi kessú noó de tálla, tui zeén, añára yó héen tui uggúa maille añára uggúa marim de héndilla de tálla, añára ésab cisínoré na porwa gorí, na híinoré bafi, na híinoré sai, na híinoré mani, na híinoré liza gorí, hoóde añára híinor bútore nái. En hoóil etobar mula. Lekin ebarot mazé ziyán ICC e de asé, Bangladecór pointor uore 7 lak manúic Rohingya Bangladecót aigiyói de híyan ICC kuthor mazé sain goijjá Bangladec sorkar asé de hétalla búliyóre, nalis ziyán ehón ICC kuthor mazé óiye, ziyán ekkán moddimar mozbuti asé, híyanor honókkán juab no de. Ekkán diyan kuthot no, beci zagar mazé beci dóilla moddima ókkol óiye de asé. Tóile Borma sorkare hoódde e foijjonto barbar juab di féle, ebarot mazé honókkán juab no de Borma sorkare, en hoi Bormar tibitti hoódde. Hoódde ebarot mazé honókkán juab no de. Kiyá? ICJ mazé already mamala ógiyoi. Yíanot uwai, yían loiyóre kesi, ICC olaye thaith goríbo, uitará de asé, seleres teleres dibo, kutires mutires asé de ín loi thaith dibo, itará mozbut goríbo. Cisinore Indiyar agottú to point diyóre de asé, Gambiyar ziba duti augata, híbaye de asé mozbutir mazé, OIC re fiçotti loi, Rohingyare agottí di, añáralla kissú goijjé, Borma sorkarottí bilkúl awaz bon óigiyoi ekkubare. Kúlile fore kúlibo de ehón nái. Héçe yó Doktor Yun Yun hoódde Miu Miu. E Doktor Miu Miu e hoódde, edún maincólla, decór doóñr dor, zibá sair fañs zon manúic asé, furan raza duwá uggúa, noiya raza ehón asé uggúa, ar militeri zonarol, e zonarol zibá asé, híbar uddá edún moddima goijjé de yián decór izzotolla bicí nuksan óiye en hoór. Honnánot ziyán Arjentinar mazé goijjé de yiánolla bicí nuksan óiye en hoódde. Yiánolla bicí nuksan óiye, yiáne bicí edún doóñr doóñr maincór moddima. Ín goijjé de Londonot táke de, Londoni Rohingya komiti. Tóile ekkán Borma sorkar Singapurore círi banaiyé. Duniyair muúntu prenseng goríbolla mani matamati dibolla. Tóile Singapure aró agelóta yó cót 180 wá foijjonto kompani Bormar mazé bála de asé, amodoni gorér edde, amdani raftaní gorér hoódde, íba ariya faida gún arí gorér de asé. 180 wá foijjonto kompani. Ehón noiya goríyore aró 20-50 wá kompanire de asé, Bormar mazé ham goríbolla bóliyore ezazot diyé. Hone Bormaye, ínolla goto hailla uggúa especial mitin ó goijjé, tuáñrare ezazot diya zar, Singapuror kompani ókkol golo bái. Ene, tóile cis yían Bormaye hoódde ki, Borma hoóde yíanolla bóliyore Singapur círi boni giyói, círi yes, yíanottí aiyóre duniyar muúntu Bormaire de asé, Bormaye duniyar muúntu aibó de. Aijjó Singapurolla honó ekkán ki no. Aijjó maincé kiyal no goré dine, añárar gine honó din talló goríbo moddima. Yakkar asé. Arekkán, ziyán niki mosóit korib 1000 foijjonto mosóit de asé Bormar mazé báñgi felaiyé. Aró beci ek hát gana no, modorasó asé eçe fóñti ore aró bout beci. Tóile héndilla beci 400-500, 1000, 2000 bosóijja mosóit, híin uddá báñgi suri guri gari guri felaiyé, nissú nabud guri felaiyé, dhoóñr gas táile haçi felaiyé, bura, zodi se, furan foóit táile buzai di felaiyé, hoborostán táile añzai felaiyé, endilla goijjíl de maincóre ehón. Endilla goríyore, sák goríyore dóngco gorí felaiyé de cis híinore. Toi Min Aung Hlaing hoói faro onora, mac hánik agottí Min Aung Hlaing de asé, zuta sára mosóit goillói, théng duiyóre. Rastattú añçi mosóit goillói de. Kiyá hálot zottot bori aiyér, ítara agottí hóbor fa, mosóit goillói. Toi mosóit golonor baade héçe añárar ziín niki Islami komiti ókkol asé, tará kessú leis ókkol banaiyóre añárar edún mosóit sóuan háttán edin kúliyo diyé wá. Tóile edún mosóit ókkol añárar de asé éçe banaiya, báñgi suri felaiyé de asé, añárar nuksan goijjé de asé, añárar mosóit híinolla kessú hotábattára hoóir en hoi. Ítara kessú midiya ola ókkolore hoiyé, kessú Min Aung Hlaingore diyé, ar kessú de asé arok zonor, ehón asé de razare yó diyé. Zaré diya foré taré no de. Yá noóile laine saine no haçe, noóile zu no, honnúa, zibáye niki ham híinolla bóliyore de asé dhoóñr banaiyé zibáre. Híbaré eçé aziya beínna Mogor riportare fusár goijjér ar, tui ki hoós, edún mosóit modorasa báñgi di felaiyé, en ten. Ar de asé zulumor mazé fura di félaiyé, ekké biccé hodinor babote tui ki hoi faros? En hoiyóre ar iín kúli dibar babote hotá hoiyé buli hoór, Islamic committee ókkole hoóde aññí iínor babote hoi uddá no fari. Híin hoçé yían uddá hoi no fari, haré diyé iín uddá hoi no fari, añár hañsé no aiyé. Hétolla hoódde ziyót thíka fore yían aijjó foijjonto no foóñse goi en hoór, bolke foóñsile yó media walar misá hotá hoódde héndilla yó ekkán tákit fari. Kucícot táko, behétor beci bála. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.